O tym, jak Janek poszedł do lasu. Wiersz Janek swego czasu poszedł na grzyby do lasu. Było jednym z jego marzeń, żeby zostać se Zebrał kilka borowików, gdy zechciało mu się siku. Ale gdy tak sobie sikał, zobaczył przed sobą dzika. Dzik był duży, chyba Locha, obok małe, które kocha. Zobaczyła Janka świnia i zaniepokój go obwinia. Janek wylać się nie zdążył, widząc, że pani dzik krąży. Zwiał na drzewo szybko, bowiem znał popularne przysłowie. Rozszalała w lesie burza, błyskawica, wiatr, kałuża. Janek w górze, tam na drzewie, że nie zejdzie nigdy pewien. Świnia wciąż na dole czeka, chętnie wpierdoli człowieka. Małe, głodne pewnie trochę też będą miały radochę. Nagle jeb, piorun mocno się przytulił z Janka sosną. Myślał Janek raczej wolno, poczuł w końcu, że pierdolną. Kiedy drzewo się łamało, no i jemu się spadało, porażka na całej linii, zbliża się do dzikiej świni. Świnia głupia jak to prosie, nie ogarnia dzieje co się. Małe gdzieś tam pospieprzały, gdy pioruna usłyszały. Janek spadł prosto na zwierzę, myślał jebne, wróć, uderzę. I tak obydwoje kończą, świnia głodna, Janek, nie.